Nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse ye. Onge nigo baganetie Nyasae abaike ang'e. Abanto abwo nigo bagoteba. Mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, naende rituko ria rero ase omoroberio nayeteire, nigo onde ase ward ya Kitutu Central ase ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ne ya Kisii. Botambe nigo bagoteba ng'a kuishi kwingi ni kuona mengi. Mong'ina tobwate iga ase omoroberio bwe rituko ria rero twatareire ase enka yaye. Ororire amange, nabaiboretie obuya buna monto onde bwensi korende bono iga nigo agotara agotumeka chiguni yaani agwekurura omwanchi omorigereria. Bagoteba ng'a kula chumvi nyingi ni kuona mengi. Igo bono rituko ria rero no tore tosange nomong'ina magokoro, mong'ina mama, aratotebi ng'a naro riaya aeteire ase obogima bwaye, naende naki agendererete mpaka bono, ekiagera ekero okorora magega yane, aiga noo enyomba yaye. Moibori ekere akomenya enyomba enga buna eye iga, nigo ekoba amaabera amanene ekiagera Abaibori b'emiaka yaye igo bagwenerete bamenye obogima obuya, egere baganye Yeso ekero akoirania oboruoti bwaye. Tari mogeni mono ekiagera nkomorora tore ase chichiiro ao ao, gakorandia enchiri ya Nyasae. Korende abange nigo bagwonchoka bateba ng'a tari korandia, nogosaberera are. Nabo eranyarekane ee nabo arasaberere ekiagera naiseire, gose namenyete nobotaka obonene. Igo nere tochi korasanga nere rituko ria rero, naende omwanchi omorigereria ekero emegano buna eye ekogochera, Eganga yaito nogokonya abaminto baria bamenyerete obogima obokong'u ase ense eye. Igo bono enamba y'esimi nere nse abwo ase TV yao, nabo okomotomera kende, nabo okomoakera esimi, egere onyare koba gokogamba amo nere. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, omoroberio nayaeteire. Amaene omoroberio oyo ong'orokirie amange sana, natarire ase chikaunti chiaito ekaunti ya Nyamira, Ne ekaunti ya Kisii nekeene abagusii mbachandegete. Igo bono akaba amo naintwe goika omoerio toraigwe omogano bw'omong'ina mama nere aratotebie amange igoro y'obogima bwaye. Tobase gosuka nonya ng'ake. Karibu sana mama. Tebango bono. Eh, ntotokwana mono ake nonye ndoche nkwanyu nkwegwa echae kwanyure. Eh. Omoriete ane Florence Magoma. Eh, Florence Magoma. Eh, inche Aiga noo bwogo iga. Igaa noo mwane, Eh, nomenyete igaa. nabo omenyete iga. Eh, bono abana nabo Nyasae ang'ete abana, Eh, ngwe- lakini bono onde tachete gosoma. Oh, ngoika tore abwo. Eh. Ah, mama ng'ai gwateba seino ng'ai erusa? Seito ere bonchari aria bomwanda. Nonyiboire. Bonchari bw'omwanda. Ee, nonyiboire. Oo, naende ndi gwachete omochie oyo bono? Igaa nachete omwaka elfu mbili na themanini na tano. Mwaka elfu moja mia tisa themanini na mbili, 1982. Ee. Nari kwagwete ensemo eye? Nari nagwete aiga. Bono nabo narenge buya ngokora ebiasara, ee, nkoragera na abana buya rende barabwo. Eh, otaranyora abana mama ntaki twende ng'ora ng'ora nari tokomanya koru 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 maega Eh, koru. ekero gwachete igaa Ntaranyora abana. eh otaranyora abana Eh. ekero omwaka gwakorete taa naki are korokwa Onchaga. Onchaga Eh. nabo mwamanyete iga obogima nabwo obware nyomba nere yagotigete. Obobe takogenda nere naende nabaamate baagachete. Iga ekero akorete enka eye naki obogima bwarenge riria oronyaroka Obogima bono. bwarenge obokong'u nare gokora ebiasara, nago naregorera abana endagera nonye ne chianga nonye ne chiuniform, nare kobagorera. Lakini bono rende goikera igo bono nkacha konyora oborema ase. Goika torase oborema. Nataka orarantebie make igoro y'obogima naki bware ekero omwaka ogo are moyo, ngasi ki akorire? Ere egasi tabwate egasi ende are konyenya chiombe. Oh, Eh. ase Ebucheri. ebucheri? Eh. Okay. Eh, ebiasara ebio nabio are gokora bie chiombe. Okay. Nabo ararente omonto agianche aye engima, anyenya engima. Are gokora ebiasara obonchoreri bwa okoonia chiombe na kochinyenya? Eh. Oh, Eh. abana mbarenge mwanyorete nomwaka? Abana bane bare barenge batano babere, lakini Omonene akaira batato, batigarete bono iga bane. Omonene, oh, baka bagasira. Eh. Oh, pole sana. Eh. Eh, bagatigara batato. Eh, Naki bono bane. bane. Eh, abamura batato, Eh. omoiseke naye oyo oyomo mwaraba. Mm. Eh. Bono obogima obo bw'omwaka oyo are konyenya chiombe gakoni, naye okona gokora ebiasara. Eh. Nindoche ng'a abanto mwabwate chibesa, nki motasomeretie abana? Abana eye ekero baigete eprimary, rende bono akang'usana ng'ina okonyuoma. Ekero anyuoma bono. Naende akanyuoma omokungu onde? Eh. Gotatiga aye? Eh. Nki ekio kwamokorerete mpaka akanyuoma? Bono gaki nomanyete etama ya abasacha. Abasacha akorurura nasangereria ense pi atunde bwoye. Karora omoiseke ekieni ate iga akomwancha. Igo oboremo mbwaisaine are kobabeka Oboremo bwensi? noroche buna bo ng'a nigo, nabotirimboge ake igo, egari bono ng'a twabete babere bokabutorani bono kera omwana agachete enyomba oyio mokogoti okonkwa mokogoti inde, mokogoti taragacha mwaye. Yaya. Emonga yao rende? Inche yaya monga teiyo borimo mbwaisaine bokorwa mache monga. Igo mosubati oyio onde noare? Ee, lakini akare ase omogondo okoruga. Bono naki omwaka ogachete ko nki kiamoriete? Yaya nanchete gosiba, bono riria akorwa ase akorwa konywa, agaika nchera na omonto timanyeti gose eteni yaye abwate, erinde akamoita. Agaitwa. Ee, akamoaka akamoruta inse, abanto bande bacha bantebetie inche, ng'a abare goeta bamonyorete atangete omoboko nchera. Erio mwaka ki? Nkare sana? Eye yarenge 2013. Oh, 2013, tari kare mono, emiaka egochia koera ikomi bono. Bono ekero gwatigeire omoboraka, naki kware konyara korenda abana bao? Bono inche bono ekero ekiagera akwete kende buna nde iga, Akwete gagotiga ko- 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 korema riteyo? Bono inche oyokundageria Nyasaye, goetera ase abanto baye buna nkogenda nabarandia b'enchiri chichire goeta. Onge nigo baganetie Nyasae abaike ang'e. Abanto abwo. Nabo nkobakonya babwate ebichuma, nabatebi inche kamobwate endagera etari chibesa chiaino, momokonye endagera eria mobwate. Babeka onde ebichuma bika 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 nabo oranyore bigoika nonya na emetorirwe etano, nainche nabio nacha koria. Omosubati twanyora noria ogosiba ebinto aria atotebirie ng'aki bono Caroline ateba akorokwa? Eh, nere omonene? Yaya, Eh. abanene bakwete. Abanene eh, mbakwete, lakini aba batigarete bono nere omonene ase bare. Ase abaiseke abwo. Ase abana abaye omomura nere oyo yaya. Oo, oboigo nobwate omura omonene oria ogachete maate aria? Eh, Oo. eh. Igo bono egasi yao korwa omwaka asirete naende egaikera okaremara ngoika tore ase okoremara inche mbwete ng'a ekweboreti boiga. Yaya. Nkwarenge buya buna ere? Inche narenge buya ngotara, nare gokora ebiasara. Oh, okay, ngoika tore bono iga abwo magokoro. Igo bono ah, ekero otasaberereti onyore naki Nabo mogokora. tokora amabanero nachiete amatanga, igo namotomire ase chicustomer amabere bamokabesire amabere ababwate amakara bamoire amakara orentire, erinde chingocha gosoka, erinde nyore inche goakana. Amakara mori gotumeka nko? Chinkoro chi'enyomba buna eng'ana iga na ase ng'ai oroche ndabeke amaiga, onye aye bweka gwasinywa gosoa amabwe ikaranse oo. Tari narora ase nake timogoigesana nateba tiga Tiga ere toikaranse isiko aa. Eh, eh. Eh, enyomba rende Ensinini. ng'o okwa ng'o okoroseretie? Enyomba ne chichirani chiagachete ekero omogaka oyio atuete agatindeka. Korwa korwa magega mwabwate nyomba? Egang'anye enyomba njarenge aria nonusu togorete, lakini bono bakagenda bakamenya na omokungu omokoo. Oo. Eh. Bono erio bamenya na omokungu omoke, aye ng'ai kware komenya ase amaiga gose ase. Inche nachete naberete ase abana, ekanisa egacha ekanya gachera maate ase eyio korwa maate, lakini bono omomura o kabere, agachia akarenta omosubati ataragacha, na ase mama amenyete noo are gosomera, agekera isano ibere nere akangera abwo, gose iga aroche ning'o ogocha gonsomia, nkanyora ogocha na omoiseke, bono nkabora omoiseke rende kabanchanire, ninyare komoseria, nkaimoka inche bono nkang'anya nkagenda nka mama moyo arenge ngachia nkamenya Seino nka- bonchari. eh, nkamotigera enyomba eyio akamenya. Ekero namotigera ororo, omoga ngachia komanya ase mama omogaka oyio agakora ki? Agakwa nkarangeria ngacha. Ekero nacha Bono iga ekero agokunsa inwe ore. Eh, ekero nacha bakamanya goteba mbare gotindeka momura omwabo ase omomura anywomeire. Basi tingatigire omomura enyomba eyio bagacha Bakanya- bakamanya koagacha eyio. bakagacha akaiga iga iga nkasoa iga. Kwamanyire aye egeka korwa 2013. Ee, nabo omenyete iga rende, nkagenda ase omong'ina onde bakoroka City Supermarket. St. Julie. Ee, ee. Bono nkagenda ororo agantebia nache konyagachera, lakini bono amang'ana amange akamoniga, ekagera tanyora Taranyora ibaga, aikeranie eira yaye Lakini ateba. nabwate ebirengererio nantebetie, ng'a tingocha konyora chinguru ninkoagache. Omoiseke oria ogo, aba nabachukuru? Baria nabachukuru? Naki rende momenyete komo? Bono bwoye iga agendete bigasinyana nomogaka oye, bwango iga tari kare. Bakanyuomana bagachia bakamenya mwaye gose omwana oyo one nebiasara are gokora. Ekero agokora ebiasara, bono mama agacha amatanga, agantebia mama naramenyire Mombasa narosire bono tiga ndaramenye ase ore. Omogaka oyo ang'utigete oo, bono riria 2017 chikura bagateba na ense egocha korwana agatama nere boka. Bono ekero acha aa, korera yane agakwa, bakaimoka bakagenda oo. Bono mbachieti koigwana na omogaka oyio oye, eh. Bono tingomanya ninki kiamoriete agatagora chinyomba mwaye amo na mwang'ina. Nkamoboria rende inki gotagora chinyomba, ng'a nobororo bwandiete, ng'a enyomba agatanga gotagora mwane, ng'a naye eng'ombe baoneti ng'a ngochia kobasaba chibesa, mbari kong'a abanto aye namabati twagorete tokaroseria mama enyomba konya yarure okomochiera. Bosi nkagera ngatagora ng'a nikware gotagorera enyomba rero chia abanto ngotagorerire omong'ina omonene omoibori gakure, ata abachokoro bagosoa Bagocha bamenya ime. bamenya ime. Igo naki gekogera are iga iga? Ee naki gekogera are. Mwaberire nere ase eke kegeni naki? Korwa riko 2016 nario mama akwete nario achete ere. Oo. Omotienyi ikomi. Omosacha oyio tana komobwatia amo na abana baye? Yaya naende airanete Mombasa noe akare. Abana baye barabwo ngosiira are ngotoma are ebesa? Nana korora. Yaya. Igo naye bono obarendete. Nabo tore amo tokoragera amo nabo bono ng'a indaseria omwana one gochia. Ere aba naye oroche. Togoseria Omoseria omwana oo. Togoseria. Inche natebete omwana one onye obeire omobe, noyo one. Bono rende ekebe mbere bagotema ekebe kiamanyene. Ekebe nkiamanyene. Rende ngoseria inki ng'a nkoa buna egachia orende. Hakuna. Ng'a bono nabo tore amo nere. Bono enchera yamborire nere akorwa isiko iga iga, erinde anyore kende bono nabo mbesa teri ande ndamotenenie akogenda echiro abwo ase abang'ina naye okore biasara. Iga ase bono nki agokora? No- no- Ase nomorero bono isiko gose? iga omochengo konya agachire, omochengo eywo rero teiyo. Rero teiyo. Yaya rero Naende teiyo. rende mochengo ase abana abasubati, negasi enkong'u. Enkong'u lakini rende ase eng'encho ya oboremerwa. Ee, ase engencho y'oboremi. Abana mbarenge abwate batato, Ee. oria narora omonene oikaranse aa. Ee. Oo. Mama gaki pole. Ee. Ko ayio na ayio togoteba buna bweteire. Ee, ayio nabweteire. Amakong'u. Ee. Lakini rende Nyasaye kagendete Eh, korwa obomo. Nyasaye agotatwangeti mwanyabanto na batwanga, Nyasaye tagotwanga. Ng'a Yeso agoteba ng'a nonka nomomokana ere tagwekana ere agendete koba Kristo. Eh, Yeso ganga buna buna omoibori ominto, buna mama ominto, Eh, ere ominto. okomenyera abana baye nabo bababe nabo babaye. Eh, bono nabo are amo naintwe Eh, bono. tatwangeti. Mbuya mono. Eh. Omwanchi morigereria togende togosanga nomong'ina mama iga iga, tore isiko riaye. Ase korigereria enyomba magega iga iga ere nsinini, agacheretwe naende nabairi, ekero omwaka oye asirete, amenyete nomokungu onde o kabere. Igo bono oyaeteire, lakini amanene mono omotware ekiagera, nigo aiboretwe kare buya, lakini rende nase ki tokomorora kona goekurura na ebinyoro eywo nere egari yaye, ase chinchiro ao ao. Naende amaene nabwate okoremerwa. Igo ekero ore omonto omuya gose omogusii, otagete gokonya abagusii bande ekero bagosanga aria baetire ase obogima bwabo, nabo togocha amo tobakonye. Bagoteba buna kidogo kidogo hujaza kibaba. Enamba yaye y'esimi nere iga abwo ase etibi yaye ya yago iga abwo, nabo okomoakera oeneke riaye bweka, korende nonde noo tore ground eh, nonde ne producer yane Metusela. Amo ne driver yaito Joseph Mokogoti, twensi noo tore iga iga ase eng'encho yogocha gotarera omong'ina onde iga iga. Igo bono tobase gosuka ekiagera tokoirana ase entuda ya kabere, na totebe nki kiamoriete orenge gotara buna togotara, obwate amagoro aya abere, naende naki achete kwenyora ng'a oremaire, iga igo bono obeire ekerema, igo ng'a bono obeire disability, abanto bande mokomoumera iga abwo bosongo mwamosiara emenyeri, abanto bande mwateba omong'ina oyo tonyarire. Yaya, ng'ai toirete utu? Utu nienda wapi abanto baminto? Iga abagusii mbachandegete tiga toche amo ase ekerenga ki'okobakonya. Tobese gosuka nonya ng'ake ekiagera nkoirana tore gocha ase egeka egeke. Tae nintare naye buna Enoko atarete, mbwate okoboko kwane, inkwane naye boronge, ninta. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakora nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'omogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Kwarigirie obobwenia ase omochando bw'oborwaire obeire kogokoiranerera? Bono Everhealth Multidynamic Herbal nekampani y'obobwenia korwa ase ense ya Bohindi eyio ekorwa amariogo y'emete ase amarwaire amange. Amariogo ayio nigo akobwenia amarwaire buna oborwaire bwa sukari, arthritis, ulcers, asthma, amarwaire y'okomenta abagaka chinguru chi'ogosacha, ay'ogosibia abang'ina enchera y'oroiboro, ay'akobwenia oborwaire bwa sickle cell anemia, ay'ogotanka oborwaire bwa kansa, boigo oborwaire bwa prostate ase abagaka. Mbuya ntobwate amariogo y'abanto batari konyora etoro, babwate eshida ekorokwa insomnia, ntobwate amariogo ayio akobakonya, ntobwate amariogo y'ekifafa, Abana baria bagoitera amache borere baetanirie emiaka eria babwenerete goitera amache borere, tobwate amariogo ayio. Namariogo ande amange. Amariogo ayio nigo abwate amaonchori amanene kobua aria botambe ogotumeka, ekiagera nigo akobwenia oborwaire botari koiranerera. Yaani togoteba ase egesongo iga are anti-periodic, emineti ekere kwarwarigu Oborwaire bonde bwensi namariogo aya aito, borwaire obo mbori koirana. Boigo ekero gwaikire ase nyagetari yabo, nigo bagokorera scanning omobere omogima erio kworokia ase oborwaire bore. Tobwate omonyagitari iga bogokorera omonto escan yomobere omogima alafu ekere gwapimirwe twakoa eadvice buna toragokonye. Mbabwate orosagia ase oranyore amariogo ayio ime y'omochie o Kisii, ase ebenki ya Family Benki ere rirongo ria kabere, eroom number 07A, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, kianda isano na ibere, isano na isato mara kabere, isano na imo mara kabere, kianda ibere. Ever Health Malt Dynamic Herbal. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Boronge nigo baganetie Nyasae abaike ang'e. Abanto abwo nigo bagoteba, Nase ki? Naende omwanche omorigereria ase okoba omoremereria, naende twarure ase omotimoko. Nkoinyoria ng'a nigo onde ase eward ya Kitutu Central, egotoka ase ebunge ya Kitutu Cheche South, ecounty ne ya Kisii, ase omogabana oito Paul Simba Arati akogamba. Igo bono omwanche omorigereria twairanire naende, mama twairanire korwa ase omotimoko. Bono rende ngwantei nkwabwate amagoro ao buya buna monto onde bwensi, nki kiabete ng'a nge estory ya okoremara kwao oko? Inche okoremara kwane, nabo nare kogenda ebiasara, bono amagoro inse aa, lakini narabire, namwamete ti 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 okoba na embiro nkoiyaka, noroche ebitamase ebi bire ororo ebi iga, nare gochi gotacha, nyigwe ng'a namagu natacha, riroka ase omokenye iga, nare konyara gotara ngotara buna omonto orire chinda, buna korwa abwo. Ngacha konyora nachakire gotacha okogoro oko bogeka. Ngotarera egeti ngotacha iga, ngocha ebiara ebi ebinge gete iga. Ngotacha iga, oko kore ne chinguruko nguru nchiyo, oko kore ne chinguruko insa chinde na- nagokururia. Buna ebiara ebi oroche bigachaka koba iga bogeka. Bigachaka koiringa enchera gete iga. Eh, bono. Naende amo chinsemo chionsi. Eh, bono, nkamanya korwa ororo. Erio kwanyorire abana bonsi? Eh, ngachaka kogenda Nyagitari, eh abana nabanyorire mpaka omokogoti. Ngachaka kogenda Nyagitari banchire gompima amapimo bono nkaenda Kenyatta, nkapimwa ekero ngochia koyia amachibu bagantebia omong'ina twabampimete intwe amanyinga amache, bagantebia intwe amanyinga are fresh, amache mbuya are, egento twanyora obokong'u nenda obwate ebianda okuoma. Akandikera eriogo ngachia kogora. Aba nende mpaka bono igo ngoka yambokire ekonde moyambe Nigo okegeta kabisa. Bono nkarua ororo naende abanto bagantebia nocha aria Kenyatta ase gochiete genda aria Red Cross nigo abasongo ere maate aria nkagenda baganpima amanyinga bagantebia okogenda chiwiki ibere omanye gocha, ngochia koenda bagantebia twate naende genda oganye chiwiki ibere. Bono ngochia kogenda nkanyora oyore omogikuyu orenge, akang'a ekerogo ngaikaransa, aganta agasoa komboria rende naki okoigwa nkamotebia mbuya kondoma igo namaboko nkamworokia kera egento. Akamwambia mama tulipima damu yako ni fresh. Nikasema ah, hata malaria hakuna mama, sisi tupimi malaria, tunapima ile magonjwa makubwa makubwa. Nikazua ringi ngakora ki nikaimukia ekorende yane ekati yane nkasoka eri bono rende nkagenderera igo. Lakini okogoro oko nabo gokona gokonya gotacha ensemo. Eh, nabo nkona gotacha igo basi rende ngakora ki Nkamanya korwa ororo, bono egaika rituko erimo, erimo rioka naende naruete echiiro, ngochia kobo koimoka mambia ngasinywa koimoka. Nchi kobo koite mpaka nchi gosigamerera egetanda nyimoke nsinywe koimoka. Mosubati ominto agacha kondora, na mokamomura, oyomo akambwata okoboko, na oyonde amanyire gontebia imokia bono okogoro to amagoro asinya nigo amagoro tari ane. Onsi gose Eh, okoboko? onsi bono angire. Bachia gontebia ikururu rende anga, tagosuka nguru bono nchiyo. Bono ngachaka koimokia korwa nyomba nasokia, koimokia korwa nyomba bang'ira nabansibia naende bang'ira nyomba. Bono rituko erimo goetera ase chindoto chiane, nkarota nankorwa nyomba ne chigunia iga ngotara ne chigunia gochia aria iga. Ekero narota nangotara ne chigunia iga gochia aria gochia, basi ngachaka gochokera chirochio nkaimokia chigunia echi igo, nkaika inse rende ngosuka nyomba bono iga, ngosuka iga, nkanyora orogendo, nabo ngosuka ng'ora iga iga iga, namanya goika gochia inse. Basi bono rende, nagenda echoo, nairana naende. Lakini bono korina gochia igoro tinkonyara bono. Igo yaani nabo oremarete igo rahisi Nabo igo. ndemarete igo bono. Obogete rimo okanyora ng'a amagoro asire Eh, okore egasi. angire pi, angire pi. Bono ekeranga, buri raria esindaire, igaa emechie eye bono echaka kong'usa igo nebiara bikona konyegera iga. Kai, ehe. Omwana one oyio omoke oyio nagotebia orendete omosubati, Amanye gontebia mama eyio nemeki ekong'usu bono ngakumia nkamboka ng'aki omwana acha komanya nemeki ekong'usu. Bono emeki eyio nabo eng'usire emaye ntingire omete pa igaa nokomeiga emeki eyio. Tindi komoga amagoro ayio tari koramboka, yaya nkori koramboka aba Tori buna na koramboka nonye. yaya tari koramboka pi bono nabo ngotara are iga. Nonya na ogotenena yaani Yaya tokonyara pi. tari taiyo abanto abange ngotaka bare konyukia ng'a bantari iga iroka buna chinsa chiria chia embura egotwa. Mpaka ntagonyara, oyomo ombwate amagoro, oyomo ombwate amakere, banyirana igamo. Ee. Gwa, igo nkwatembete korende nyagitari bono? Nyagitari nachiete, general ng'a oyio nagotebia na omosani one Saint Jude. Inche nanyorete omwana noroche omwabo oyo, omosubati naro ororo lakini nakwa, enyomba eria negosikera ime. Omoiseke oyio agacha mwane, na riria abana bane bakwerete, akanyora nkona korera isiko. Agantebia, mama okwarwara? Yaya mbuyande, acherete abana bane bagotubekana batato iga gokwa, nabo nkona korera mbuyande. Agantebia yaya. Kwarwarire, nkagenda akarangeria omong'ina oyio, akagenda akamotebia. Bono akamoa egari bagacha bakanyira nyagitari. Ekero naika nyagitari bagateba nere orabe ogontomera endagera naria. Inche koganya endagera ekabora ngacha konyora eripoti yaya, oyo okorentete na ng'umbu akare America, naki gekogera endagera ekaracha onde takaiyo ogokorentera. Nkabera abwo omotienyi omogima, ekero nakora omotienyi rituko erimo maambia saa kumi na mbili, nkanyora omonto ogocha ogontebera oborangeti iga, mama, naye oria otari kwenyara ore ng'a ee natomwa bono tiga mbairanerie eripoti mbatebi. Akagenda nkanyora bagocha, ekero bacha kumbe na omogaka oye inche namomanyete. Bagoakana chibesa, bakanyimokia korwa ime abwo bakambeka egari ime, bakandeta bakarura epara ase ekinyuma, bakanchia ekiagera egari ndiare konyara gotirimboka gocha aa, naye rikonya makori aywo tararosiwa. Abana bagasaba egurubaro bagantirimbokeria, igo bono ase Igo nkwatemete kogenda Nyagitari? Eh, Nyagitari aro ninchiete, nabwate enamba yaye. Abarenge nomoka ase 'nde atabwenereti ing'oroke omong'ina. Bono nkamoakera esimi, nori chikura ongwairete, agantebia intwe twaira chikura, intwe bono nkomarani togochia koragera, nkamotebia nakaga rende nore kocha kong'ira nyagitari, agantebia yaya. Ngatiga, basi nkabutora esimi, naende mambia saa ine nkamwakera, akamboria nyagitari tibwanchete torochi naro omogomo norenge. Nkamotebia inche gaki nyagitari nere nchore tata ende yonsi aye eywo oranche kong'ira. Gantebia taibo na abana bakoire bakaramu basi kogoika oo ngotebia ande omonto one nere gachire mong'akere esimi ntome omonto one. Basi rende togoika ororo, omwana akamoakera esimu, agatoma omonto, akamboka ewodi, aro nabo nakorete ewiki Igo rende ngwatemete kogenda nyagitari, Eh, nyagitari lakini amichete lakini lakini ogaika kore mara bono. Eh. Naki bono obogima bwokomenya kobwate oborema bore, obogima obwo naki bore okoba nkwamunarete goekurura, naki Bono- ekero kwamanyete ng'a bono tori gotara naende. Bono ekero nanyorete tindi gotara, bono inche iga nanyorete narende ase kogoetera ase Nyasaye nancheire, ekiagera eyio nemeremo ya Nyasaye omonyene nagokora, onde taiyo oranyare gokora iga. Nkarua ororo rende ekero nanyorete ngosokigwa, ase amarandia, okorandia kwane gotang'ani naigwete eriogi mambia rigotebia Yakobo nere osoke orandie osabere abanto ba Nyasaye enyomba ase enyomba na korandia ring'ana. ri'Omonene. Nabo nasogete ne chiguni echi chiane. Kera rituko ngoika nchera, nkonyora abamura be chiguru barwa bagochia korusia chinsiaga na abanto gaki nkara nkoba bakamwanyorera gaki ba obo na mbare kwanga, na bagonkoba. Onde gaikire oro nere oraikaranse nabo abarandi na inche ndaigwe omorandi ring'ana ri'Omonene. Lakini rende maokoro, abanto nkwegena bare ng'a nokorandia okorandia, gose Abande, bagoteba naki eh, abande nkwegena bare, naende bakoirania Nyasae mbuya mono. Na abande bagontebia gachia orasaba oragwena, omanye gocha gotoranderia. Abande basoa gotenga, ng'a gaki nkoirania Nyasae mbuya mono inche inde na amagoro, basoa gotenga. Bono okorora ng'a abagotegerera mbaroo na abatari gotegerera mbaroo. Bono abwo intwe kwabeka ase Nyasae, nere okomanya ebirenge na okogania bia kera oyomo bire ase enkoro. Aiga mwao nere atambe na town, naki ogoika ne chigunia echi, chigunia echi nchiri chinke. Gose eye nere size engiya okonyara Eh, eh, echi bono nabo nakonya nachi ase esimiti ngochia tochimocha engote eyio nkonyora buna chia simiti, konya nachi ngotara bono echi nkaigwa na omwana onde ekero okaria ba bakonchia omo, eh. Wah, pole sana. Bono, bono rero rikori riarosigwe, igo ngotoma omwana ondetere epigipigi ache mpaka isiko aye anyimokie mpaka town, narine egari ase ngochia onye tinkoenda egari ng'ana gotara abwo town iga. Naki bono mokonyora endagera magokoro bono iga, buna ense ekong'ete iga ochungire omonto Ense nabo akorera. ekong'ete bono keria tokonyora egete tokoirania Nyasaye mbuya mono, ekiagera tatwangeti tatotigeti, abaye mbare oboria bamomanyete Nyasaye na Yeso, bamanyete ng'a Yeso natokwerete na bionsi nere okobaa. Nabarabwo nabakorora ng'a ntokonyara koria intwe tweka, mbigo naintwe totoke buna Nyasae agoteba na oyomino komorarore oyo mwatananire abare na enchara endagera bari, namo omonto omino karache ase more ore getirianda momoborie igo basa kwanga oyororo namanyinga buna aye. Naki orakore igo, omobaso oyo nokobare buna ensaki ya mambia. Obonene bwao mbogotunyane korwa magega bobe bokorendete, na obonene bw'Omonene nabokorae. Ee bono. Magokoro, nobwate sana ogosemeria. Ee, nimbwate. Ng'aki oremete iga onye nabanto bande kanga bakonakorera rioka rioka Yaya, bono bakumete inche ng'a oboremu nki? bwane mbwate mbori naki, netore amo na Nyasae na Yeso na Okay. Omoika Omochenu nabo ore amo nainche, nabo bandemeti, tari goetera ase inche bweka. Ee. Mbuya mono sana. Ogosangana kwoko ekiagera omwanchi moigere ekero twaika igaa na etimu yaito, Atwarire omong'ina atebi moiseke oye ng'a ng'ere abageni echae, twakumia ng'a naende nintwe tokoegwa echae tonywe, ase eng'encho omong'ina tabwati, lakini are tayari gosanga amo naintwe. Nainwe sanga keria kiaino mobwate egeke, ekero momokonye nanyore endagera yoka, nonya ebinto bikong'ete, enyomba moroche, enyomba buna ere. No namaabera amanene. Magokoro, inki oratebie omonto omwanchi omorigereria okorigereria abagusii na abange bakorigereretie bono iga ase egetaseni kia Ndizi TV. Ogosaba kwao nkorokia oko buna omong'ina oremarete, gose ore noborema, naende omong'ina ore mama, omenyete na abachokoro na abana baye, oyio otabwati kende. Inche okogania kwane nkori nare kogania ase abanto ba Nyasaye iga, gaki kende gionsi mogotwara tosange, ekiagera Yeso ekero aruete ase ense iga atebete momenye ase obwanchani bwane, kamoramenye ase obwanchani bwane, nainche nimenye ime yaino. Na kende gionsi morasabe, Tata nabae ase erieta riane. Igo bono ekero togosanga amo, igo nari tomenyete ase obwanchani bwa Yeso, ekiagera nonya nabarokigwa baye togosoma ase amariko twanyora naye bamenyete amo ase ogosamiorana. Igo bono ekero oyominto obwate endagera yao tibwegimeria, totware obong'iti, oyo gaki naye orambore okoboko, ekiagera oyokorambora okoboko nigo agosesenigwa. Igo bono tonyare gosanga amo kende gionsi keria obwate egeke kiao, nabo ogonkonya, ebe endagera, ebe onye na oborangeti ne ebiki, obe kende gionsi obwate lakini chibiri chia chirochio timbwati oyogontaria, abanto nkwechandera bare chibiri chia, timbwati oyogontaria na tinyancheiri ase korwa igoro. Igo abanto ba Nyasae, inche buna mondoche ngokwana igaa mwane isiko rero, inche nomotomwa ntomire amo na Ye na Nyasae na Yeso na Omoika Omochenu, omokoreri o Nyasae, ogokora emeremo ya Nyasae ase chichiiro goeta. Igo bono ekero mwandorire mwegene amang'ana nkobatebia onsi naya Nyasae na Yeso na Omoika Omochenu. Igo keria koranyore rituko eri orechandere nonya na enyomba timbwati onye gokonyara nabo moranyagachere nonya na enyomba teiyo, Nonye nere ensinini, nonye nabageni bane bachire mwane, nasinyirwe sinkobabekera ekerogo baikaranse, yere enke mono, yagera nabasokia isiko nateba tiga baigwe ebirogo. Nonye na ebirogo ebi ngoika ng'ikaranserete tinanyarete kogora, omong'ina onde naro oo nere omoremefu omenyete town aria, iga ate achiete agatebia abana baye bakandigia, erinde togakwana nabarabwo bagantarera bakanyora buna inde. Bakagenda bakangorera emesa ase nkonyara konywera echae, na ebirogo ebi bikang'a, biageria nainche nanyorire abageni bamwabo buna barabwo baikaransire. Mbuya mono sana magokoro, mbuya mono ase ogosanga naintwe, Nyasaye naro, abagusii baigure mara amaboko aya taiyo ndoche, nguru nchiyo, yaani omwanche omorigereria ase obokonyi bogotakerwa tiga twarwa, mong'ina neruete ase ring'ana ria Nyasaye, akamoranche mosire. Nigo agotara ne chiguni, gochia are gotara nkorora ore chibicha echi gwakarorire naende echinde ngochirora ore. Tabwati magoro agotara, nigo aremarete, korende agwetoma achie korigereria abana baye. Tona koboria amaswali amange ekiagera omonto gachire gosanga agosaba okogania okwo asabire endagera mono mono amo na nyomba na ebinto binde chianga chiokoeboyia na ebinto ebinge atabwati ekiagera nonde ground. Tiga twesokia twakonye ekiagera ntogocha gokwa gokonya Nyasae omonyene. Ntomoroche. Nyasae atebete ng'a korera oyomino amaya kare moyo. Goika chingaki chinde naende igo twarenge ne producer ane Metusela, na omontereba oito Mokogoti Joseph, na inche Sarah Nyarangi Ontita narenge ase ward ya Kitutu Central, ase ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ne ya Kisii. Naende botambe nigo bagoteba, Kora amaya, ogende. Mechando nebe emenge, nindemereri asore. Emechando.